Tuchung thilsohna ti chu Pastor ho thina agenthei thoh nau. Tuchung thilsohna chungchanga tosettu ho hi akivel vetvet le Kuki nampi ngailu tah mission a kalsong ahiu mudoh theina aumin ahi. Pathen thu a kalsong ana hita jongleu, inung vetvet le gal inei masang uva chun MBC, Manipur Baptist Convention in Manipur a um sese chu ana kivaikhom ahilouva le ana kipukhom uvin, Kuki ten gal, Meitei gal ihin nei phat uvin, Meitei kiti chun Manipur chu amaho a bou ahi, amaho a ding bou a ahin gel phat uvin, MBC kiti chu UBC, United Baptist Convention in ahin khel uvin, conference masapen Lamka Chengkon a ahin neinauva, program boilou a achai a ahung kile nauva, Lamka Songpi le Kanggui lampi kah a toset ahin to u hi, tuni kho a mudoh thei Meitei gal, Manipuri gal inei uva pat a CSO hihen lang, Kuki Organization a Manipur min pat a alheng ngam CSO akimu pon, nam ngailutna jal a amasapen a muthei organization ahi ti iseidoh nomin. Amaho hi Kuki dihtah, Kuki nam ngailu a, Pathen lhacha hijongle, nam ngailutna jal a, gal masanga ana um MBC chu UBC a lhenga, organization level a conference man masat pen ni jeh a ahinkho u ana chan u ahi ti kijou lou maithei. Akisukha hospital a kijen ho jong Pathen in damna hin pen lang, nampi jal a ana mollem ho jong Pathen in a insung mite lungmon le lhamonna pe hen lang. Chule amaho jal in Kanggui le Lamka Songpi kijotmatna hi chung Pathen in jong nam mipite a din ahoija cheh a kijotmat theina ding lampi hoitah eigonpeh u hen ti chu iseinau, itaonau ahi. Ipi hile, tuchung ivangsetnau ti ding ham, ithilto hi akichai chu akichai ahi jeng tan. Ilheh jongleu hen, hung kinungle thei ahitapon. Adalhah insung mite jouse i Pathen u le i Pakai u ama Jesu Christa mi lungsetna le lhamonna giltah chun umpi mai hen lang. Tuchung Christian leaders ho chunga kithana melsetah mai hi hetman louvin vannoi leiset achansoh loi jengin, muntin gamtin kolkim vel a pat milen milar ho kiloikhomna lentah tah ho a pat in jong condemnation, demna thuphon tangtui kithen a kithe jal in pohnat chom tho. Tangkhul te jong akioimo to uvin, lungling lauthim lheh jing dan amaho jong akimu uvin. Akihouna ho ivetna le hin kinelboina atam thim lheh jengin. This is the graveyard for destructions of itself ti loi. Dipchahna lentah anei uve ti hi mudoh theina aumin. Melsetah a eikithanau hi WCC HQ, African Christian Union, achungnung pen Vatican City Rome khopi chan gei ana lhung tan, thi gimnei tah sohdoh lo tan ahi. Pathen eilungset uva thilpha pehtah nampi khatna ihung umdoh theina leu, malama hi sopi thisan long ho hi athonin long ponte ti kinepna lentah inei diu ahi. Hinlah, hiche ho a hi lungkim jeng ihipouvin, leiset chung ahijeh in gal chu gal a bol a lethuh ding hi akidei le akingaicha chu ahi nai. Chamna koukou jongleu hen, thina le manthahnan eidonbut bep jing diu dinmun ihiuvin, mipi titah louvin, nampi lamkai ho din jong gal bol tahtah ding le bol lou ding chungchanga kithulhahna sem chu hahsatah in aum lo tan, thohsat chu umten ding ahi. Tu idinmun uva pat angol pen keima hetdoh in jong aumin, kagel le kangaitona ahin, gal hi bol lou ding iti jongle, nam lamkai hon kinui tholin chamna hin semdoh jing uhen lang, alou theilouva bol ding dinmun ahitah jongle, eikibolna bang uva lethuh chet chet jing thei dingin kisakhol taleu hen ti hi deisah um lheh jengin. Gal hi aumna hi kum thum kum li ahung lhing got tan. Tuni kho in pastor ho kisan gei athi tan. Jing nikho le koi thi ding ham, thai nikho le koi thi ding ham. Tuni kho a nam politician thusei miching mithem tamtah inei ho jong athi tan. Athi lou koima kium talou ahi. Hiche jeh ahi. Aphatna dinga, ahilou gal hi kicham ding ahitah jongle, kichamna ding lang joh ahi. Ipi ti bol a kicham doh ding ham. Kicham lou ding bol teitei ding hi a le, iti bol a pha ham ti joh ahi. Ibol diu penpen, ichena diu lampi penpen hi. Fel jet jet na hin tong thei taleu hen, nop aum lheh jengin. Kuki gamsung tu chunga pastor ho thi hi vannoi pumpin ahet hi. Christian jousen jong gimnei sauvin. Muntina Anglican, Rome, hoilai lai la. Tulai social media khang ahitah jeh in, akithethang mi tampin amu in. Hiche lang khan a lungmon um tah jong chu ahi. Hiche a kona Kuki identity min hen tin. Kuki itobang mi ham. Chuteng tahle Kuki chu ichan a bol thei ham. Kuki in ichan a gal nei ham. Ichan itobang dinmun a ding hitam ti mi ahin hetdoh be theina hiche hen. Tuchung ithilto hi Pathen in eilhonpiu hen ti chu iseidoh nom ahi.